Prière à Minerve. Dans l'abîme sacré, dans l'infini mystique, sont assis les dieux. Ô Pallas Athénée, daigne écouter l'accent de mon pied cantique. Reviens, reviens, déesse, à la colline antique, fais resplendir encore ton temple profané. Nous avons mutilé ton Parthénon sublime, nous, fils lourds et grossiers des Goths aux cheveux roux. Ton pardon ne saurait effacer un tel crime. C'est sombrera notre race est victime. Leur poids l'écrase encore, bien plus que ton courroux. Mais dis-moi, laisse-moi, noble reine offensée, sur ton autel détruit verser mes pleurs amers, car il fut le sommet de l'humaine pensée. Sitôt qu'il a péri, la nuit s'est abaissée sur ce triste Occident déchiré par les mers. 1000 ans elle a régné, la nuit épouvantable. Tu te taisais alors et tu tournais les yeux. Ô raison, ô beauté sereine et redoutable, lorsque fondit sur nous l'horreur inévitable, muette, tu vois là ta face au fond des cieux. Le jour pourtant revint, une tremblante aurore palpita tout à coup vers l'horizon sanglant. Le vague écho lointain de ton clairon sonore, aux vérités, passa, puis grandit plus encore. L'art ancien du tombeau surgit en chancelant. C'est qu'une vision, parle encore et divine, dans les cœurs torturés montés avec lenteur. C'est qu'au souffle venu de ta sainte colline, au Pallas Athénée, sur le front qui s'incline, planait le vol puissant de l'idéal sauveur. Le Moyen-Âge obscur tressaillit d'allégresse. Le monde crut renaître en retrouvant tes lois. De vrais amants du beau, n'es-tu pas la maîtresse? La Grèce nous inspire et tu guidas la Grèce. Tous les grands siècles d'art sont éclos à ta voix. Mais jamais l'idéal, dont l'âme est altérée, qu'elle poursuit toujours et qui toujours s'enfuit, ne manifesta mieux sa présence adorée que dans l'antique Hellas, dans la terre sacrée, dont seul l'éclat splendide a vaincu notre nuit. Jamais il ne trouva de plus parfait symbole que toi-même, au Pallas, beauté, force et raison. Nul temple n'égala celui de l'Acropole, sous un clair ciel d'azur, merveilleuse coupole, quel peuple fier et doux remplissait ta maison. Quel noble citoyen, devant tes propylées, s'abordait pour parler des dieux et des destins. Leurs paroles de feu, dans l'espace envolé, enchantent aujourd'hui nos âmes consolées, et sont le vrai flambeau de nos pas incertains. Telle est ton œuvre immense, ô reine salutaire, mais quelle ingratitude a payé tes bienfaits. Ton culte a cessé d'être en honneur sur la terre. Tu n'es plus qu'une idole. On rit de ton mystère. Le respect des dieux pèse à nos cœurs imparfaits.